matoa izy miatake anao faible nohony anao izy dikan'izegny ho an'ny viavy raha volaniko aketo mety sasany volagna hoe anao tsary niaigny zegny donc iny avenanao volagna zao mais le raha boko andre igny ny hitan'andre Ore mandreny izy oky izandry ranabavy jiaby azo amrex podcast miaraka amin'ny ranabavinaka Micheline, protectrice des droits de l'homme, activiste koa zegny izy de ny inviteko izy niany zay korokoragna eto karakory anao ranabavy. Ça va, magnano mbala tsara tsika jiaby zay magnaraka podcast ty agnatrian'izegny malôha misaotra nagnantso zay ka tsy nirigny niantso kay tonga voilà, ça va. Zany kaiky anao fa zany eto témoignage nataonao tagnatin'ny Facebook tao zegny par rapport tam'raha tsy raha niaignanao zay. De indraiky tsy miderange anao tsika ikoragna raha zegny am podcast eto? Non, ça va. Vao maika mety aby am'zegny mba misensibiliser olo maro le izy. Donc ça me va. Zay mihitsy le tegna tanjonaka le sensibilisation zay fotony anao zegny asaky nitsangana zegny malgré zegny raha maro zegny niaignanao raha tsy raha niaignanao zegny de zay alohany ampidirako le sujet zegny Micheline zegny ino manatonga anao zay tegna hoe nasaky anao nitsangana zegny hoe nivolagna anao nagnano témoignage anao zay tam raha jiaby tsy nety niaignanao zay nefa maro olo miaigna agnatin'ny raha karaha fa tsy masaky mivolagna. Misaotra fagnontaniagna voalohany indrindra donc entiko amaliagna fagnontaniagna anao présenteko ankendriky malôha za matetiky olo magnontany hoe azovy Micheline voalohany indrindra malôha Micheline viavy. Je suis une femme citoyenne malagasy de activiste défenseur azafady des droits de l'homme. Nagnino am'zay za nasaky nivolagna satria za viavy za citoyen malagasy raha tsy nivolagna za de azovy volagna amin'ny placena de zegny indrindra navelona présentation hoe en tant que anao olony tsotra zegny indrindra natonga za nivolagna malôha en tant que za viavy karaha anao viavy karaha bavinao viavy karaha olo proche anao viavaka agny raha tsy nivolagna za de zovy lay volagna zegny de nitrika am'sehatry ny activisme koa za igny zao agnisan'ny choix tegna mahafinaritra za nandre azy amin'ny fiaignana satria en tant qu'activiste za afaka mijoro tsy nohony za fogna fa nohony anao nohony izy nohony olo ankilanao mizay podcast ty akagny nohony antsika jiaby zegny natonga za nasaky mivolagna de le fasakegna akeo ihany fa ino magnantony matonga za mivolagna beko mba hijanogno le raha mety tsy niany tsy amare fô un séjour tsy maintsy hitsahatra fogna le raha karaha igny na zaza matsiapa-tegna fa misy fivoagna amin'izao de hitako maravoravo za le izy hoe amin'ny raha reniagna oa za igny mba nivolagna za raha tsy nivolagna de mety tsy niova le raha de hialagna miaigna amin'ny tahotra ka zegny de voilà. De le raha ndikorantsika eto am'zay zay le raha niova le raha tsy mety anao magnangy volagninao zegny pendant raha niaignanao zegny tagnatin'ny fotoagna nagnanaovanao le raha nikoragninao tagnatin'ny nagnanaovanao témoignage zegny est-ce que hoe navoahaja zegny hoe na magnangy anao volaniko zegny tant que personne na anao mahita zegny fiaignana iagnantsika eto zay le magnangy zegny valeuran'ny magnangy zay avoahaja sa tsy voahaja. Misy tsoa fahalolo valiny tena tiny ihany fa za toujours du côté de la vérité donc tegna marigny malôha la majorité tsy vahaja mba tsy agnanovako 100% parce que olo jiaby tsy mitovy fa majorité tsy vahaja ny droit maviavy za manokagna malôha matoa za nijoro matoa za nagnano témoignage nisy raha tsy zakako tô donc efa nisy tsy vahaja edy izy matonga za nivolagna zegny amin'izao fotoagna amin'izao amin'izay oui misy fivoagna fa mbala majorité mbala tsy voahaja le izy tegna tsy voahaja tsy vahaja de za am'zay zegny tany anao somary ampodiko elo hoe zegny afara zegny le afaran'ny raha niaignanao nagnanaovanao témoignage anao nivolagna resaka concours misy tagnatin'ny raha to est-ce que anao tagnatin'ny anao nidriky tagnatin'ny le sehatran'ny concours misy anao fa natsapa raha jiaby tsapanao fa anao mbola tsy nisy raha hainao momba an'le hoe zon'olombelogna aloha de hoe valeur magnangy tokony ajaigna est-ce que hoe lo raha zay fa hainao talohany anao nidriky tagnatin'ny raha to de anao nahita réalité tagnatin'ny raha to za tsendriky volagna le tagnatin'le prison mbola agny tsendriky am'le
amin'ny le côté-ny misy zegny ndraiky le raha tsy rariny agnatin'ny raha atao amaliako izy côté-na misy tiako be zegny le fanontaniagna satria matoe na anao ny volagna hoe misy raha tsy rariny donc majorité n'olo ka zegny matsapa fa misy raha tsy rarina ko ya tsy tokony hipetraka mihitsy fanontaniagna zegny izy ka hoe nadia tsara raha jiaby akao tsy zegny voalohany malôha tsoroko ny marigny noho le tsy fahaizako tamin'izay fotoagna mba tsy hagnanao fikabadoagna anahy satria za tsy mahay hoe ino aby zona tamin'izay fotoagna parce que za nagnano misy zegny 2020 21 22 za tamin'izegny mbala tsy nieritreritry hoe nda ianarako zona ankizy oui nianarako ta l'école mais zona viavy tsy haiko tamin'izegny fa kanefa ndraiky haiko fa misy raha tsy rariny le raha misy raha tsy rariny oui le cool était là oui fagnararotigna était là oui maro olo mitaregny na de tsy za zavoa directement ohatra fa maro ny olo regninao mitaregny de karan'zegny donc mbala tsy vahaja fogna ka idirako amizay zay le agnatin'io profondeur an'le raha amizay zay hoe ino le raha zegny tegna tsapanao agnatiny ao hoe fa tsy voahaja avy amizay zay le fagnanaovagna concours misy io zegny hoe mibafouer le dignité en tant que mamagnangy osé question zegny ya lentiko amaliagna izy dignité en tant que manangy ya fôtony anareo misy mpanararotro misy olo zegny magnararotro anareo magnangy agnatin'izao magnararotro innocence nareo magnararotro mamagnangy anareo magnararotro atsaragna anareo tsy public volanko le olo miorganiser raha io fa tsisy olo masaky mivolagna tsisy olo masaky mivolagna hoe fa za nataony karaha zay fôtony misy menace ao mbola mipotiky ndraiky ka matoe anao nametraka fanontaniagna zegny mandeha bouche à oreille le raha de misy maregny ihany misy maregny fa tsy masaky midénonce d'accord tegna marigny matetiky foregnitsika na amina asa fitadiavagna asa na fagnanaovagna misy hoe misy rumeur comme quoi misy fagnararotigna ya anao koa tsy magnano karaha ty aminaka anao tsy amezako poste io anao koa tsy magnano karaha ty aminaka anao tsy amezako place io oui c'est vrai marigny zegny za nahita za naregny fa za ndraiky tsy nigendren'zay tsy comment on dit ça amin'ny teny gasy anao tsy victime le raha victime le raha satria za ndraiky efa letry zay même za mbala tsy nahay droit ana raha ka fa hitako tsy rariny fa tsy dirako karaha zay supposons miako exemple donc afako mamaly le raha 2 fois za nagnano misy viavy organisatrice né donc non il y avait pas ça il y avait pas ça zegny tam'le raha de oui tsy madira jiaby ohatra tu peux pas dire hoe afaka amilelatra ataoko mais za nadira jiaby fa mba fahaizagna anao kosa mba hita troisième fois amizay nisy moment zay nagnano niala tanàgna zay tamizay ary hoe amizay organisateur viavy ndraiky lala j'espère que zavanao podcast ty sorazanary fa tsy tongonoka agnarignanao tadidiko tsara tamin'zegny vu que mise déplace anao soit anao mipetraka amin'olo soit anao mipetraka amin'ny hôtel de za tamizay nipetraka tamin'ny hôtel madinidiniky de za tsy mahay raha firy am'le tanàgna donc za odigny mbala magnontany za hoe aiza tany misy hôtel karan'jao tamin'zegny aiza zay satria mba taxi za tsy maintsy anogno le agnaragna le hôtel ndraiky quartier de le olo efa mahay magnambara de fantany amizay hoe fantan'le lala hoe za tsisy avagna aketo donc za mipetraka amin'ny za raiky le soir amizay magnandefa message izy ouais salut ça va etc on connaît le parcours de salut ça va hein de tadidiko tsara izy nivolagna hoe avy aminay aty ampotiko tsara izy de azafady am'le fagnazavagna lavabe satria ka tsy ataoko karan'zegny tsy mety tsy ho azonandre raha tiako atongavagna amina baka avy aminay aty à 20h du soir na 19h30 olo tsy avanao tsy namanao lala izy anao viavy c'est déjà logique que vous allez pas regarder un film. C'est logique. Il y a quoi logique in ram voilà. C'est logique zegny izy aminao de za nivolagna hoe non ça va merci za koa tsy mety tanàgna
Allez, comme l'hôtel, non, c'est parce qu'il se souvient du nom de l'hôtel. En tant que olo, anao mbo mahazondra ely tsy olo mantakadonto loatra, iny manangala anao ny hôtel misy anao. Nefa ndre marobe ake. Donc vao maika zany refusé. Le lendemain amizay concours misy ne io arrive le raha. Le lendemain zay magnano concours, za midéfile tsy zahavana. Quand c'est mon tour de défiler, izy tsy mizaha. J'étais au courant que misy raha tsy normal ato. Azonao. De ny tsara amizay miboaka résultat deuxième dauphine za tamizay. Le olona misy fa avy niaraka nagnano concours misy taminaka taloha. De tsy tagnaty listin'olona mihitsy izy. Haiko compétence nazy. Haiko compétence nazy, haiko compétence na. Donc haiko tsara mihitsy na de miesaka izy magnano effort, za koa miesaka magnano effort, haiko tsara tsy izy ny olo tokony olona misy fa hitako raha nataony haiko raha haiko. Ary tsy sambany za nagnano misy fa za fa nazamboara roa talohan'le raha. De igny amizay rumeur circule comme quoi elle sort avec lui. Izy nagneky. Voilà. Elle, voilà. Mety elle a envie de gagner. Izy tsy ary lany misy ka tsy taminjegny. Donc peut-être aminazy hoe le lalagna misokatra imboagna. Fo amina en tant que viavy za na de tsy haiko zoma viavy za. Tsy mety amina mihitsy hoe vatategnanany dalovan'olo tsy tiako zegny. Pour avoir une chose que afaka alaiko aminangovina ka fahaizananaka. La deuxième dauphine za préciser qu'aketo bekenandre fo andreny volanko ny tsarky enveloppe tadeva anjare parce que tagnatin'ny enveloppe hitako nisy vola 5000 ariary 5000 ariary na zay mi organiser concours de miss ohatra 200 000 ariary ny olo lany miss olo deuxième dauphine ohatra ataontsika hoe mahazo 100 000 ariary minimum mba 50 000 ariary minimum azon'olo deuxième dauphine de olo ny participe ohatra mba mianao 10 000 ariary par tête parce que izy se déplace izy nyomba taxi mety tanao misy ka mahazo olo tegna tia am'le raha misy magnano location na lamba misy mandretry misy mivanga donc nagnano dépense izy au moins mba safosafonao hely izy mba menao hely le azonao ake zegny considération am'le esaka nataony fa tam'zegny 10 000 ariary azona misy 5 000 ariary azon'ny première dauphine 5 000 ariary azon'ny deuxième dauphine de les autres si je me trompe pas tsy nazy vola donc ny tiariko tadevonjare enveloppe ny tiariko tadevonjare andre volaniko zegny viavy ndraiky lalany organisé tao je suis sûre que les viavy tsy au courant de l'era parce que après vidéo naigny les viavy elle m'a écrit elle m'a dit zay fa ela tsy nikoragna elle m'a dit tsy nampoisiko zandroko anao niaigny raha karaha zegny anao fa tsy hitako efa ela zay tsy die proche zay koa tsy die voilà des femmes tsy maintsy fampitsiikotsiko ohatra fa je suis sûre qu'elle était pas au courant. Je suis sûre qu'elle n'était pas au courant. Fanny Chark t'a dévendu vola tu vola direct fangatny enveloppe piranzako otriny volanko tamam parce que j'étais en colère. Otriny volanko fa 5 000 ariary. Ny tsangna tagnivonjare zany Chark enveloppe nalatriko te. Tadetiko tamzegny mbala niramasen'olo niaraka taminay vola indesy tsy mety magnatreka vola zana koa tatinaka niaraka tamama tsy mety magnatreka vola. Fa tellement j'étais en colère et dégoûtée parce que tsapako loatra fa nono zala tsy nagneky igny na vazako ty fa raha mitsika amin'izao magnontany esike nanegniny za tsy nagneky non za tsy nanegniny teny ivolagna tamina hoe nagnino fa tsy masaky mivolagna ho anao zay fa matoa izy tonga tamy sofigninao misy fitarainana fô mbadibadika agny nefa zaka tsy masaky mijoro aketo zegny donc tsy agnadiako le izy ohatra tsy agnadiako satria ataoko exemple ndraiky ka somary tantanako hely fotoagnanao tsy magnino fa za tsara fotony tsika ngo tiagnova raha tsika voalohany maviany za mivolagna exemple nisy raha nalaza be tsy ela resaka vidéo nude nudité voilà voalohany izy igny raha nitory le olo mety niarany lalagna le raha satria nagnino tamy privé izy nandefa le raha fa tsy tamy public zegny azony atao zegny sy en privé zegny c'est son corps elle fait ce qu'elle veut atreto maloha atreto mbala tsisy lalagna manakagna hoe tu peux pas envoyer des photos ou des vidéos de toi à qui tu veux surtout anao ka en couple am'le olo za itsendriky nahita lalagna misoratra zegny raha diso za ho anare le maheo volagna kao hoe misy lalagna manakagna zegny fa le anao mipublie izy amy public misy mineur à Facebook
ok misy olo anadanao na bavinao igny donc afaka mitory mihitsy kaza tamy place sagnatria vava zany tory le olo nangaly barakaza satria privé nagnanao folerafatry public azonao fa naviany zany volagna tsy resaka fitoriagna fa endiko exemple agny zavako le olo tsy masaky mivolagna fa zany ndraiky agnontany fotsiniky oui est-ce que moment anao mitourne vidéo nudité nao tsy efa en connaissance de cause fa raha ty tsy maintsy misy risque fo hoe tsy maintsy ipropage ohatra en cas d'erreur zegny ohatra tsisy olo tonga lafatra zaky na misy zegny na tsisy zegny ohatra tsy hainao tsy hainandre ohatra zegny fa anao nagnano izy ndraindray noho ny fitiavanao le olo fitiavagna zegny nagnanao ohatra fa tsy haiko ninasy tsy haiko nin'olo afa tsy olo araiky fogna zegny azay tsy manogno nagnaragna azafady ary tsy magnetriky raha zegny fa entiko agnazavagna raha le izy fa anao somary nitriky lalignery amioko définition ny fitiavagna donc andre zegny olo samby amin'ny définition ny fitiavagna raha magnontany hoe amaiza définition de l'amour samby amin'inazy misy mila maritry ditrinazy mila marika izy mila tsy zegny fa ninaka définition ny fitiavagna amina l'amour pour moi en fait c'est donner un pistolet chargé à quelqu'un et s'attendre à ce qu'il ne va pas l'utiliser contre nous. Yezako a tombe. Voilà. Menace de rakarabe zing fazahoanao izy. Non, amna ka fitiavagna. Natao fitiavagna, ty misy pistolet chargé. Risque boka zegny. Voilà. Amioko le olo tieko le pistolet misy bala bien chargé. Voilà. De zam magnantegna fa tsy andeha itifiriny za fa itifiriny le olo andeha les gens qui vont m'attaquer, tu vois. Protection. Voilà, il va me protéger avec l'arme mais pas l'utiliser contre moi. Cette définition de fitiavagna aminaka tsy haiko ninareo e. Tsy vatery marigna amin'olo jiaby fa zay ninaka. C'est-à-dire anao koa fa tia anao tsy andeha andiniky misy risque zegny raha ty. Anao tsy andiniky zegny. Ary anao koa mianatra science, mitrika approfondir anao amina science, cerveau me commande anao, c'est vrai. Fa fonao ka fa commande anao. Cerveau non ndraiky fonao malagna d'accord amina raha reky. Toujours en contradiction. Voilà, c'est rare. Comme science c'est toujours le cerveau me domine. Fa hormone ko fa nietsiky. Ko fa nietsiky hormone de besoin non en tant qu'être humain anao. Misy zaza itandregny raha ty donc ataoko karanjegny mba le olo be mahazo azy. Cerveau no zay tsy tafandiniky. Zegny ede tsy tafandiniky zegny. Par exemple, il y a une chose qui t'excite et non en public. Izy tsy maintsy tsangina ankendriky malô boko cerveau no mandiniky en public za ty takotakofako raha ty ohatra. Exemple zegny azafady diriko amizegny. Donc aminaka anao tia olo igny na mianao izy raha i c'est son choix. Tsy miankina aminao eky zegny. Anao tsy andiniky raha ty misy conséquence zegny. Fa tianao ioli nataonao le raha. Ampafalifaly izy fa mba mety mahafaly anao ka hoe mba mandiniky vadiko agny mba misy raha karahan'jao momba za ohatra. Zay. Donc tsy za mihitsy andeha juger olo ke hoe avoy ndraiky zegny hoe avoy indro. Non, tsy za. Parce que c'est plus la même personne nanaovan'le izy fa olo samihafa. Ohatra zegny zegny. Arrêtez zing. De inamdza le dire comme les Valentine talo parce qu'on s'éloigne des sujets là. Dire comme zing. Magnino ma le olo tsy masaky mivolagna tsy zegny. Tsisy masaky mivolagna foeky. Zay amizay diriko tam vidéo nude, take vidéo photo. Bon. Raha ohatra ka nalefanao am'le olo le raha. Ni menacer le olo le anao nagnano le izy ohatra. C'est-à-dire, il n'a pas utilisé le pistolet pour te protéger, mais il l'a pointé sur toi, tu vois. De mietretra izy hoe andeha ataony le raha jiaby tiana atao aminao. Anao mahazo le raha tiako atongavana. Tanao raha ty niany, tanao tsara raha andeha ataoko anao niany. De ina amizay mahaviany le olo tsy masaky mivolagna. Nefa izy amin'igny managna droit mitory izy. Azonao managna droit izy hoe itaregna amin'olo maventinazy ohatra le olo maventy mandeha mizaha le olo mitady preuve aminazy marigny le raha managna droit nefa nagnino tsy masaky mivolagna. Eto amizay diriko amin'ny vidéo nude ka fa mipareka raha jamais tsy ka mivolagna hoe azovy lala tsy manjary nagnipareka izy ty. Na est-ce que hoe vadiny olo ty nagnipareka i raha ty tagny nangaly baraka i drako araiky ty. Parce que c'est rare managna lala araiky de vadiny araiky fô ohatra. Donc jamais c'est rare hoe nidinigny fa
nisy lala tsy manjary nantifasagna izy ty nagnipariaka izy ty fa on pointe du doigt la victime. La femme. Non, on pointe du doigt la femme parce que tsy haiko mentalité magnankôry loatra mieritreritra hoe viavy zegny mila incarnation de la perfection zay tsy marigny. Atsika teraka ambony tany aketo, on est né pour être imparfait. On est né pour affronter des difficultés mba évoluer saignansika, évoluer fiainagnantsika. On est né pour commettre des erreurs mba ahafahanao tsy mety inky efa tsy ataoko eky za hivoatra an-tany hafa zay. On est né pour vatrikogna ary atsika mba fa arina vatrikogna za ka mandalo ary isaoty za na tsy zay za io mba lalagna ty. Nefa nagnino ndraiky ataontsika raha anao tamy place nasaky nivolagna venao nefa hainao iraha ka fa ipareka anao baka olo lefaka ohatra raha fa hainao karan'zegny hoe fa maro olo voanao mba lagnano ohatra na anao fa zany nagnino manao ka tsy magnano feka misy zegny ohatra celle d'où les vidéonides ohatra de jamais mba taforiagna matsika mba nandiniky hoe nisy lala tsy manjary ny publicité to mety possible vadiny koa ohatra nahita le raha na tsy nipublien'le olo le raha ohatra de napariakany ohatra fa tsy maintsy le victime fô pointegna du doigt nagnino toetsaigna atao magnanjegny mampalahelo kony zegny azonao mampalahelo supposons amizay le olona misy apetaka amy sisiny avoa izy mety mandiniky saigninazy pourquoi pas aloha ataoko izy ty mba asoko amboara zegny ohatra mampalahelo toetsaignazy kanefa misy raha ilaina akao de nataon'le raha ohatra zay ohatra aminjay zaho za mivolagna hoe zandrinao amizay nde hagnano misy amile toeragna nagnanaovanao izy ohatra ataonao koa nde hagnazava aminazy fô nazokony naty iny zao olo iny olo tsy manjary ataonao koa satria anao ny oeraoera nazy raha igny aftako nefa ndraiky anao sady tsy raha afaka nde ataonao eky zay de questionaka amizay amile olo hoe tsy hoe tonga lafatra za anao tsy tonga lafatra fa tsika mikoragna est-ce que ça en vaut la peine ke raha niaignanao tsy nanjary igny mbala iagna ny avanao koa mbala iagna amin'ny namanao koa nefa anao nanomboany anao ne ka ny refuser est-ce que ça aurait changé quelque chose ohatra parce que za mieritreritra fa raha ny refuser nao mety nagnova raha karaha tamin'ny exemple anaka teo igny j'ai pas fait j'ai rien eu ça va zay marary aminaka za olo fa natati lasa ty c'est vrai mais avec la tête haute za tsy parfait o za fa est-ce que les choix anare le nagnano ananjy igny ve est-ce que ça en vaut la peine pour que namanao tegna proche anao ohatra na zandrinao ohatra isubir la même chose est-ce que ça en vaut la peine agny le fagnontaniagna fa juste mba amaraniko les questions take igny pour les femmes qui subissent des pressions ohatra pour les femmes les voguedra pour les femmes les vos menaces pour les femmes regny voalohany aminaka manokagna ampotoka baraka tsy magnerin-togno zay baraka tsy magnerin-togno anao ka manohy fô no nitahotra anagnanao vao maika managna stock izy no aminao zay anao ka ndraiky mivolagna non j'arrête là izy miposte azy izy mipibli azy hainao izy zaraiky foana ny fasanao le izy managna droit anao mitory diffamation publique zegny zay préciser tsara fôra torianao izy diffamation publique ohatra vola nagnanaovanao izy ohatra hoe fitiavagna nagnanaovanao izy tsy haiko baka olo samba problème nazy zay fa managna droit anao magnajanona izy ka fa tsy zakanao le raha managna droit anao manohy izy ka mety aminao fisy koa fa tsy zakanao anao managna droit magnajano viavy zegny koa aminay azafady hoan'ny lala za tsisy problème aminandre ampotika aketo j'ai pas de problème avec les hommes satria tsy lala jiaby karaha zay fa viavy aminaka tsisy raha mafimafiny izy ambony tany koa raha namboarin-jagnahary fô tsisy raha mafimafiny viavy ambony tany ino mahatonga viavy agnisan'ny raha tegna mafy voalohany izy miaritry raha faran'izay marary ambony tany nefa magnankôry izy amare ohatra izy mandeha règle 5 jours par mois minimum misy nin'olo 6 misy nin'olo ndraiky 3 misy nin'olo ça dépend du cycle nefa magnankôry izy avake après 14 jours elle est en feu elle va bien elle sort et tout ino karaha tsy izy parce que na izy imaginez fa cerveau nazy efa zatra fa elle est conçue comme ça tsy maintsy magnaboaka par mois ke anao tahirin'olo hoe alako baraka anao miraha zegny
zay koa tsy marary noho ny règle anao mandeha par mois zay tsy marary noho ny anao magnegny tsy haikinao miteraka za tsy ary niteraka mais je sais que la douleur est vraiment ambony be parce que za tia mianatra za mianatra tsikelikely raha mahamoramora donc haiko fa marary le raha zay avake ka izegny barakan'olo zay tsy ary magnerin-taogno na ino raha miseho amin'ny fiaignanao après quelques mois quelques jours quelques années misy raha ka miseho amin'ny fiaignanao lafa ninao fadigna zegny mety olo mahitanao matsiaro izigny fa la majorité n'olo aby mivolagna andre à travers écran andre i zare fanojanao agnarabe zare tsy masaky mivolagna zegny donc fiaignanao fo ataova raha ka hitanao tsy zakanao ajanona andelan'olo baraka anao ok marary le raha ikeko le raha marary ohatra anaty saky ny piblezy fa bobokan'olo ohatra magnanjegny et alors matoa izy miatake anao faible noho ny anao izy dikan'zegny ho an'ny viavy raha volaniko aketo mety sasany volagna hoe anao tsary niaigny zegny donc ino avenanao volagna zao mais le raha boko andre igny ny hitan'andre le raha iainiko akagny mety tsy hitan'andre zegny maventy zany volagna za ty tsy parfaite fô izy koa za tamy place ohatra za tsy nagneky zegny za tsy nagneky andeha hoe bon isan'andro zay anao andeha ataon'olo karaha ty fô alors que une espérance de vie n'olombelogno araiky misy olo 68 ans ohatra 70 ans ohatra fa rarantsika maregny olo 90 ans zay maty donc jusqu'où viegna zegny anao iegna amy taotry fô nefa iragnina pofaka ny olo voabaraka anao ok ino avantagenao voabaraka volaniko aketo avantagenao voabaraka amiako avantage anao mety hiekitrehikitra anao hoe lefaka drafty non za tsy lefaka avantagenao voabaraka voalohany miboaka olo jiaby tsy tianao enao tsara voilà i olo jiaby ma chérie mon cœur bébé tout ça là miboaka olo jiaby tsy tianao ino amin'izay avantagenao amizegny anao fa tsy latsika oeky zay i raha nampatatra anao nampangorora anao tsy hiboaka raha ty zagnare bon nipofaka zigny ino ka mbala ino ka andeha mpitahorin'olo anao raha fa nipofaka donc anao aby ny soulager zegny itoro anao hainao olona nifasanao le raha torie izy nagnano diffamation publique tsy tampigadra anao mangala ontra anao zay azonao ontronao va faire une vacances je sais pas tu fais ce que tu veux fa ibaraka nazo anao niany amy taogno avy aleva onogno tsara be mois de natsika jo mois de février amy taogno avy aleva onogno fa on s'en souvient pas ifa tsy azonao lono zegny donc aza atao hoe matatry za tsy volagnin'olo zegny matatry zao zegny oui raha tokony asanao lo agnankôry ray aman-dreny koa hita raha ty parce que zay question matetiky mipetraka maro olo magnatony agnankôry ray aman-dreny dikan'zegny aminaka raha jiaby amy fiaignana kofa hitanao i raha ry hoe misy lavaka contourner lavaka ino tokony ataonao mamanao magnano réseaux sociaux ohatra papanao aminaka zao mamako olo tegna important fiaignana ave zandriko papako zegny avera misena fô ino zegny raha tokony ataonao volagna ankendrika amy mamanao za koa nataon'olo raha karan'jao mama azonao misy tsy ampoizinao feky réaction nazy tsy ampoizinao feky réaction ny vadinao tsy ampoizinao feky réaction ny zandrinao na tsy zare jiaby tantaranao izy io fa mba olo tegna important aminao ohatra tantaranao hoe za koa nisy raha karan'jao mama za olombelogno nandeha tany ohatra za nagnano nudy tsy aky ny pari akagny miasa loza tsy aparekany olo i raha au moins mamanao efa conscient hoe c'est possible ke hipofaka raha zegny andro hafa zegny au moins izy fa conscient izy ka fa regny raha nipariaka elle a le choix entre izaha na elle a le choix entre hoe ajanoko feky ankendriky Facebook zay do misy motieko be zay nataon'olo tam Facebook tao parce que hitanao na vian'zany volagna misy raha miova taloha misy vidéo n'olo magnano zay mipariaka olo jiaby miatake i olo fa cette fois-ci il y a eu des gens tsy avany olo tsy namany olo niaro izy azonao efa miova zegny aminaka fa misy mentalité miova zay efa misy sensibilisation mandehandeha agny mamokatra satria nisy mo zany volagna hoe sarofako lamba adalanaka zegny parce que anao nandeha zay tsy solo parfait io aminaka anao ka tsy
anao ka mbola olombelogno fo, anao tsy mentsy, zay natao hoe olo miaigny. Donc anao koa fa menacen'olo ka fa tsy zakanao le raha, tanao atsika zobika tsisy pièce de monnaie fa exemple aty téléphone pile ou face, karazana re karaha pièce de monnaie misy pile ou face. Io ka misy mauvais côté, misy bon côté fo. Zay dikan'zegny mauvais côté, bon voabaraka anao fotoagna magnino mitomoagna anao marary fonao mahita commentaire message fa tadidio fa mateo olo araiky magnitsakitsaka anao mijuger anao, il vaut pas mieux que toi. Zegny avantage n'le raha amizay iny i raha nampangororo anao firy vôlagna firy taogno igny nipareka, bon c'est fini, voilà. Voilà, fô ninaka aza mavozo vavan'olo, aza mavozo raha koragnin'olo, conseil ninaka tegna afaka magnaraka anao, afaka tsy magnaraka anao, fô maaiza mivôlagna non en fiaignana, NON, c'est complet en fait, c'est comme le oui, tsy mila ampianao tout, non aka fa tsy mety aminao i raha i, ajanona zegny maaiza mivôlagna non. Donc anao zegny matoe za mavita zegny, za viaviely tio tsy olo mantika nianatra jusque taiza, tsy olo nagnino, anao kambo mavita zegny. Fitiavagna aux ategny, tu donnes un pistolet chargé à quelqu'un, tu attends qu'il te défend avec mais pas qu'il le pointe vers toi. Fidiana olo itiavagna. Idika amin'ny sujet magnaraka amizay tsika fa fotoagna mandeha fa ino le sujet ty amizay koa le hoe le raha niaignanao koa zegny nizavako vidéonao igny, le raha niaignanao tsy raha regny tagnatin'ny prison tao tellement zegny touchant le raha de igny koa zay tiako volagninao eto tagny fotoagna karakory commence anao tafiditra agnatin'ny prison zay commence karakory zegny nefa ao zegny en principe zay araka fahaizako izy mbola misy fagnajagna zay tokony hoe iaingan'olo mais malgré anao agnatin'ny prison de fagnontaniagna anaka agnatin'izy amizay afaka hoe velabelarinao zay hoe fa ino zay le raha tsy niaignanao zegny le côté tsy niaignanao zay tokony niaignanao le droit tokony nazonao tsy nazonao tagnatin'ny prison tao le raha tsy rariny zegny le raha tsy rariny mihitsy le tiako aviagna eto tsoroko ny marigny malo mbo sensibilisation fa tsika eto fa tsy hagnano raha hafa edy voilà d'accord tsoroko ny tegna marigny marary matsiaro le raha ça fait mal azafady non fa izy volaniko tegny magneky za comme ça je sensibilise les gens za iska ohatra mbana droit-na zay raha regret-na isan'ny maventy raha mba haiko droit-na za mety tsy nisibira raha naro be raha grave be fa noho tsy fahaizako droit-na lasa efa tegna fa au fond du gouffre za vao matsapa za ty fa tsy rariny raha mahazo za azonao voalohany malo za nitazomigny plus de 48 heures tamin'ny gendarme noho le rumeur andavanandro za mietretry zare fanjakana zare mahay lalagna zay alors que tava fara zany nianatra c'est pas eux les fanjakana et ce sont les pièces en fanjakana zay gendarme police et ceux qui sont les trucs voilà pièces en fanjakana zare les vahoaka c'est nous les fanjakana ramba eko zegny ramba eko za ty managna droit mety tsy niagny raha grave be za mety nisy limite raha natondro limite raha nasoko fa za tsy nahay zay donc igny mahaviany za mbola mivôlagna fô hoe aza mitsatra mianatra zegny on a internet on a téléphone ianara raha tokony ianaragna magnaraka zegny andeha tao déferment zahay non andeha tao déferment to le zanazy le migadra malo tava fara za maregny hoe MD Express ny dossier-nay le MD Express le mankalava izy tsy diako loatra fa c'est-à-dire zay tsy maintsy metrika ampondra vondromaiky peu importe juste hoe formulaire hely fô zay nagnanantonegna question telo question roa question efatra ohatra fa taratasy amin'ny tagnandrô fa midika hoe zay tsy maintsy ampidirigna ampondra vondromaiky noho hoe mahay olo le olo niaraka itory zaty niaraka taminjare de efa nitsofotrofotry tribunal zay mbola amin'ny gendarme ray aman-dreny mbola miasaloha nagnino raha nazo zanako ty agnankôry atsika ty irô fa amin'ny tribunal mitsofotrofotry tsy haiko mitady zovy akagny tsy haiko magnino zay donc efa tsy rariny zegny aminaka fa j'étais pas au courant tamizay fotoagna kofa nitsofotry tagna amizay zahay les pénitenciers les pénitenciers
tsy haiko asa magnankôry prison jiaby ngatako amy Zagnahary za koa mivisiter prison en tant que visiteur tondra fagnampiagna fa tsy en tant que gadra eky araka mbola misy fa Zagnahary tatahovigny za tsy magnano vava fa igny fa tsy mavoa za eky efa haiko lalagna tokony mihaja amina haiko droit-na fa tsy haiko magnankôry prison an-tany hafa fa prison Antala amin'ny quartier homme fô zegny olo jiaby mitrika atao déferment anao magnano taratasy mampitrika anao zare taratasy magnaboaka anao magnanaovagna agnarananao renseignement ino mahafitoriagna anazy anao pourquoi t'es là zay anao ve atsofitra amin'ny tany le misy quartier pour femme za tsy mivolagna atsofitra amin'ny koroben'ny lalahy kendrika anao tsy agny fa misy pièce karaha ty grillage be magnao donc lalahy jiaby moraoara aminao fa traumatisé amin'ny rahanazy anao lalahy mbola moraoara aminao donc c'est évidemment que t'as la trouille anao fa matatro karaha zegny donc aminaka tsy haiko magnankôry prison tany hafa za fa nagnino ma samby misy accueil am lalahy accueil am viavy amizay malo mba vo respecter le maolombelogno azy tsy mbola igedjany parce que tsy olo jiaby nagnano tsy mba tsy igedjany le traumatisme be izy hoe miwarawara ireo mahitanao parce que ba hormone jare jiaby mihetsiky na hitanao nitsofotry te au moins anao mba tsy managna la trouille ino raha voazatiny any Zagnahary mba respectegny malo le maolombelogno zegny daraiky koa fa fatelo zegny de za tsy mivolagna amiagna sezy le olo tsofitra akao fa aminaka amponja vonjimaiky tsy midika hoe condamné le olo parce que mbola hoa fitsaragna magnamariky izy gadra firivolagna firtogno tsy voatery coupable tsy voatery coupable izy zegny natao hoe amponja vonjimaiky amina tsy voatery coupable le olo fa misy dossier ohatra tagny na nisy le olona olo anao nakatrokonjare tagny zegny malôna voaza de nitsofotry tao za tsy mivolagna amy za sezy le olo mitrika akao fa ampanterigna ambony tany kosa amy Simon Maloto ankamaroany pénitencier magnano kiraro be fatiaraka maintigny be zay tsy haiko ino agnarana izy rangère so zare tsy haiko ino mandeha la douce nare pénitencier magnano kiraro mandeha WC nare magnano kiraro mandeha bazar ohatra ndre de miboaka hely tsy haiko mandeha magnano goûter magnano kiraro andre de zay olombelogno nitsofotry tao karaha andre igny nampanterigna amy Simon le diadiavin-jare amin'igny tsy lalahy fô tsy viavy fô vu que za nagnambara te hoe aminake iny lalahy olo jiaby na viavy na lalahy de sady mipetapetaka amy lalahy aby anao tsy hainao ino raha nataonjare tsy hainao na nagnano marigny zare na tsy nagnano fa anao mpanterigna ambony tany amy tany diadiavin'ny rangère sinjare tsy hainao fitany nandiana parce que je me souviens karaha legnilegny aby raha i Maloto za nagnatao lamba fotsy parce que j'aime le blond nagnatao lamba fotsy za ka tsy nagnantegna hoe ndeha gadra j'étais bien habillée zegny za tsy niprépare azy za tsy raha niprépare satria za tsy mieritreritra za higadra amy raha tsy nataoko donc avo lamba fotsy ambony ambany za veste za ka fa naregny migadra malôha izy nipitsara za regniky ny chauffe ny tsoako i veste ny tsoako savatinata vela tamy tribunal efa za magnadosy lamba naka parce que anao mitsofotra akao adosy lamba mandeha miseky et tout igny za mahita va naloto lamba i donc za tsy ary natotry tamy tany maloto tany diadiavin'ny randriaky sy nandre chefo aby igny le raha de aminaka zay tsy rariny fa le droit maolombelogno zegny amin'igny efa tsy azo tsy haiko nareo magnano formation kagny hoe mila mimpanterigna ambany atao karaha tsy haiko atao karaha amboa sagnatria ny vava io laby azekizeky amy sisiny karaha igny tsy haiko zay donc raha ianaranareo agny za tsy mahay fa aminaka zay tsy rariny zay il y a tellement de maladies en prison raha tanisaiko aminare aketo aretigny jiaby nazo anaty akao nanare mba gaga sady marary kibo za alors que za tsy mihinanana akao za agnateragna isanandro parce que na za hitana ndray karaha ty aza za misy santé fragile un peu fragile donc mamako zegny isanandro en tant que izy reny mahita fotoagna fô izy agnaterananana aminahy isanandro magnatrikany nefa mbola marary kibo fogna za parce que l'air est tellement maloto kabone zegny adosy zegny gadra tegna gadra raha volanko aminare aketo aza izy edy zegny azy eritreretigny feo koa hanagna intimité zegny anao iseky
so anare 10 miaraka akao na enigny azeritreretigny fekiny hoe azafady andeha angery anao dia anao raiky fô ke misy olo bôka tsy miboaka anazy koa misy olo nefa olo telo andre miaraka mangery satria lafaka telo ake tsisy tamiagna olo jiaby mahita anao. Imagine anao mantoatra ary mihinagna na mangala rivotro hely nefa ary misy olo mangery. Aminakazy amin'ny maha-olombelogno tsy haiko magnakory prison jiaby ambony tany aketo fa minimum olombelogno en tant qu'être humain mba misy intimité izy. Zegny prison zegny tsy tokony raha hoe andeha ampinaniny tesa agnatin'ny vavana andeha ampinaniny loton'olo jiaby izy fô tokony raha mba managna droit izy na tsy mitovy rivotro velona ty fô tokony mba madia akao na hely espace. Alors que imaginenao matoe olo araiky sady marary votraka mivalagna mangery sady misy raha mibotraka maventy karaha igny agninao jiaby soranao jiaby sady anao mbola misy raha mangidy sady eo tension je compte plus les fois où za mibatabata olo marary entigna à l'hôpital et le pire hôpital zegny tsy haiko ka prison jiaby ambony tany préciseko tsao nareo ivana prison jiaby ka za tsy nivisiter prison jiaby fa am quartier homme ny hôpital. Donc imaginez anao viavy igny na terigny pénitentiaire aza anao mandalo am quartier homme anao andeha l'hôpital. Donc gadra aby tsary nahita viavy nandritra ny firy taogno igny mahitanao mandalo ake hitanao amin'ny regard anjare misy violeur ake misy olo nagnano marigny misy mpamon'olo ake misy olo nagnano marigny ohatra exemple moramora zegny tu passes devant io laby igny aviany za mbola magnampody ela aminandre fô hoe anare aby le nampatatro za igny ve parce que za tsy ela nazo menace anare aby le mampatatro za mieritreritry mo ndre za matatro andre. Imagine andre mandala ankilan'olo mpagnolan'olo zegny mety efa tsy fideky izy nanao na viavina ino izy fa tsara nazo raha nilaigny ohatra. Imagine monao mandalo izy amin'ny za malôha trapako en 5 mois matetiky za matetiky mandeha l'hôpital tsy olo sasa parce que tellement j'étais malade traumatisé za tamin'ny fiaignananakahy fa hitako nakatra karaha ty namboariko tsara be naratra jiaby traumatisé za mandiniky mamako mandeha le traumatisme était là de za mandiniky anareo jiaby ndraiky mivolambolagna za menace za andre ke mieritreritra fa za ke mavozo andre za tsy mavozo. J'ai dormi avec des assassins, j'ai dormi avec tanao viavy magnanaranaky farana an-tampony igny azinao efa gangsy kone. J'ai joué aux cartes avec elle en prison parce que mba au moins mba managna fialamboly hely mba mahazo misoma karata hely andre mieritreritra fa za mavozo andre c'est pas ça juste hoe donc vous m'attaquez pas directement je contre-attaque pas ary tsy za mihitsy anday itsangana iatakeko andre le nataonandre taminagny ho afa vita zigny tsy hoe za nagnadigna ny lasa tsy fagnadigny fô no avy banjiny zay fa raha jiaby zegny juste en conclusion de question notée raha mba haiko zala droit maha-olombelogno za mety voalimité raha tsy nanjary niaignako fa za tsy nahay zay natonga za mitsikofoko mafy mianatra hatramy za miboaka jusqu'à amin'izao za diako Antananarivo aketo mianatra za mety tsy tanare mandeha l'école za fô za mianatra moramora za raha tokony hoe za magnamboatra programme anare misy volagna tsisy moyen olo jiaby za hitanare tsy managna moyen koa fa izy ambarako akao za Facebook j'essaie de sensibiliser les gens raha mahita raha ataoko mampimoe andre raha mahita raha ataoko bizarre andre raha mahita raha ataoko nonina nanaovako izy andre mizaha sorana efa malahelo miaraka andre mizaha sorana fa malahelo magnano live za fa misy olo malahelo non izy nivolaniko igny aza atao source mampalahelo anao mizaza ataova source zava manko za ataova source anagnanao courage mizaza na viavy hely igny ke niaigny raha karaha igny izy mbola karan'jao mintsika za niaigny ninakany ke za tsy vita ijoro zay ampodiana agnaty lohanao donc aza atao source mampalahelo za agnanao conclusion raha volaniko te izy ka ny injustice nazo za malôha naro tsy voatanisiko aminandre keto jiaby ary sura za mbola misy fagnontaniagna anao. Merci aminao fa afa-po amin'ny koragna nataontsika jiaby teo zay za tegna za misy raha tiako agnontania fa voavalinao agnatin'ny explication nao jiaby le raha de anareo mpizaha Micheline hoe protectrice des droits des femmes droits de l'homme jiaby zegny agnatiny ao sady izy koa zay volagny magnano business sady ataoko hoe misy fotoagna izy nagnano direct ndraiky lavany
de tsy miavogno izy io de izy fa nivolagny teo fa nareo koa fa mahita izy miposter agnatin'ny réseaux sociaux aza malahelo anareo zegny tegna izy aminah fa imagina tsy le image olo mampalahelo fa izy nandalo période tsy maintsy nandalovany hoe satria izy tsy nahay ino le réalité fa izy ty fa mahay de atsika ao koa zegny important zala mahay droitsika fôtony atsika koa zegny fampidiran'olo merdio na raha tsy tokony agnatsika menace tsy tokony mahazo atsika jiaby miova mahazo atsika na raha tsy tokony hoe accepter tsika azony menace mahazo atsika miova accepter tsika fa tsika koa mahay ino droitsika ino raha tokony ataotsika ino procédure tokony andalovantsika atsika tsy tafiagna amin'ny raha jiaby tokony agnatsika fôtony misy 10% raha tsy manjary nataonao fo hoe igny fo le raha iaignanao alors que 90% raha tsy tokony iaignanao noho ino tsy fahaizantsika hoe ino droitsika ino raha tokony ataotsika ino mahatonga atsika tokony miaigna amin'ny dunia ty raha tsy haitsika fa nazavainy Micheline to raha jiaby zay fa nareo mizaha zay koa zegny anjara nareo magnamia jugement fa nazava tsara raha nazavainy teo zay nety aminaka tsara raha nazavainy za sûr fa tsy aminaka za raiky fa atsika jiaby mizaha mety mahita koa atsika hoe fa mijuger koa atsika hoe fa mandaligny koa atsika hoe boko makafaka tsara amin'ny raha jiaby nambarany teo zegny inaka Micheline amaraniko izy mankasitraka malôha nagnantso de préciser koa aketo tsy ataka aminjovy koragna te fa sensibilisation zegny raha ohatra mbala tsy hay natao hoe sensibilisation atsika za misy internet recherche akao fô hitanao akao fô zegny mba entigny zegny mba agnafoagna tsikelikely le taotro de za takao nagnamboatra programme zay hoe ampianatra za resaka défilé hoe afanao mandeha tsara amina misy ampianatra resaka raha tokony ataonao raha ohatra anao misy problème amina justice ampianatra iagna amin'ny taotro de isoragna mo ny invité na mantsika akato mba hoe afantsika manomboka zegny ty zegny donc aza entigny hoe attaque izy igny fa ienta hoe bon antra le raha ino tokony atao mety possible mety aminao mety tsy mety koa fa tsy mety mo ajanono fa tsy magnino fa hoan'ny le mety de zay de ialagnatsigna am'le fagnazavagna lavabe na niodonkodongo be comme je le dis toujours sisy taratasy be fa tiara koa arika olo magnano journal igny hoe tsy maintsy mirindra raha volagnina aketo fô avant fô mikoragna de zegny mahatonga izy karaha igny voilà vita donc izy ty zegny ne jiaby zegny ne roeto fa pisy anareo jiaby